Эрзянь глаголтнэ молемс ды якамс. Молемс — вейке таркасто омбоцес, якамс — эрьва кува. Те ульнесь умок, кезэрень шкасто. Рузтнэ ды эрзятне арсесть од валт, пачкодсть глаголтнэнень. Рузтнэ кармасть од валонь таркас икеле арсезтненень путнемс пирявкст. Шел, пришел, ушел, зашел ды седе тов. Эрзятне жо эрьва молемань глаголонтень арсесть од вал. Мольсь, сась, тусь ды седе тов. Истя монень, зярдо ульнинь вишкине, ёвтнесь покштям. Молемс глаголось. Суффикстнэ ан, тяно, ат, тядо, ть. Ков молят, кинень молят, кода молят, зярдо молят. Подлежащей, сказуемой ды кевкстема валось ков. Ков молят? Мон молян лавкав, мон а молян лавкав. Тон молят ялганень, тон а молят ялганень. Сон моли панкс, сон а моли панкс. Минь мольтяно экшелямо, минь а мольтяно экшелямо. Тынь мольтядо налксеме, тынь а мольтядо налксеме. Сынь молить кудов, сынь а молить кудов. Моли истя жо пиземесь, эрямось, шкась, кись, мелем. Подлежащей, сказуемой ды кода кевкстемань валось. Кода молят? Мон молян ялго, мон а молян ялго. Тон молят кепе, тон а молят кепе. Сон моли састо, сон а моли састо. Минь мольтяно бойкасто, минь а мольтяно бойкасто. Тынь мольтядо ялго, тынь а мольтядо ялго. Сынь молить кувать, сынь а молить кувать. Вить ёно максозь лия валт. Сынст марто тееде валрисьметь. Мон молян стакасто, мон а молян стакасто. Тон молят кенярдозь, тон а молят кенярдозь. Сон моли пупорькшнезь, сон а моли пупорькшнезь. Тееде тынсь валрисьметь. Подлежащей, сказуемой, зярдо кевкстема валось. Зярдо молят? Мон молян ней, мон а молян ней, тон молят ванды, тон а молят ванды. Сон моли течи, сон а моли течи. Минь мольтяно валске, минь а мольтяно валске. Тынь мольтядо веть, тынь а мольтядо веть. Сынь молить мейле, сынь а молить мейле. Вить ёно максозь валтнэнь марто тынсь тееде валрисьметь. Глаголось якамс, подлежащей, сказуемой ды кода кевкстема валось. Кода якат? Мон якан ялго. Мон а якан ялго. Тон якат кепе. Тон а якат кепе. Сон яки састо. Сон а яки састо. Минь якатано бойкасто. Минь а якатано бойкасто. Тынь якатадо стакасто. Тынь а якатадо стакасто. Сынь якить кувать. Сынь а якить кувать. Вить ёно максозь валтнэнь марто тееде валрисьметь. Подлежащей, сказуемой, ков кевкстема валось. Ков якить? Мон якинь лавкав. Мон эзинь яка лавкав. Тон якить ялганень. Тон эзить яка ялганень. Сон якась панкс. Сон эзь яка панкс. Минь якинек экшелямо. Минь эзинек яка экшелямо. Тынь якиде налксеме, тынь эзиде яка налксеме. Сынь якасть кудов, сынь эзть яка кудов. Яки глаголось истя жо вастневи валтнэнь марто яки чапаксось, яки мельганзо, яки кедьстэ кедьс. Зярдо максови ков якить кевкстемась, якамось моли тов ды тей. Мон якинь лавкав, мон тов якинь ды мекев сынь. Тон якить ялганень, якить ялганень тов ды мекев сыть. Вастомазонок!